Sayın Bakanım bir fotoğraf alabilir miyiz efendim? Teşekkür ediyorum. Ben biraz da merhametler olmuştur. Neden Ozanlar Diyarı. Burası ben giderim adım kalır. Dostlar beni hatırlasın diyen sadık yari kara toprağa kavuşmasının ardından geçen onlarca yıla rağmen Türkiye'nin ve dünyanın gönlündeki yerini muhafaza eden Aşık Veysel'in memleketi. Aslında en büyük teşekkürü bu memlekette zihniyet devrimi yapan insanlara sunmak gerekiyor. Bugün Şarkışla için kutlu ve mutlu bir gün. Hakikaten Sayın Belediye Başkanımız da ifade etti. Pek çok il merkezinde dahi bulunmayan güzellikte ve kullanışlıkta bir kültür merkezi Şarkışla'da hizmete girdi. Bugün Şarkışla için güzel bir gün. Şarkışla'ya layık, ismine layık bir kültür ve gençlik merkezini Şarkışla'ya kazandırmanın sevincini, mutluluğunu sizlerle paylaşmak üzere sizlerle bir aradayız. Çok sevgili Şarkışlalılar, gerçekten Şarkışla'ya yakışır bir eserin açılışında bir aradayız. Bugün burada Aşık Veysel Gençlik ve Kültür Merkezi'nin açılışını yapıyoruz. Şarkışlamız için hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlere her birisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir eser ortaya çıkarmak gerçekten zor ve tek bir kimsenin çalışması da yetmiyor. Bir işbirliği, bir ahenk gerekir. Yani nasıl ki bir helva yapmak için şeker var, un var, yağ var ama bir de aşçıbaşı gerekecek değil mi onu yapmak için? Aynı burada da öyledir. Çok şey var ama hepsini bir araya getirip bir koordinasyonla bir eser ortaya koymak lazım. İşte bu eseri burada ortaya koyan kaymakamlığımıza, Şarkışla kaymakamlarımıza, öncekine ve yenisine huzurlarında teşekkür ediyorum. Tabii gençler geleceğimizdir. Hem kültürümüzün, hem milli kimliğimizin, hem de manevi değerlerimizin yaşatılması ve geleceğe aktarılmasının gençlik çok önemlidir. İşte dolayısıyla da o gençlerin ihtiyacını karşılamak için de bu gençlik merkezlerine ihtiyaç var. Toplumu inşa eden, bir toplumda huzur, mutluluk, işbirliği, dayanışma ve mutluluğun oluşmasını sağlayan da kültürdür. Dolayısıyla gençlikle kültürü bir araya getireceğiz. Ve buraya Aşık Veysel'in isminin verilmiş olması da yerinde son derece isabetli bir seçimdir. Aşık Veysel sadece Şarkışla'nın, sadece Sivas'ın değil, Türkiye'nin ortak değeridir. Kültürün en önemli unsuru insanlar arası iletişimin temeli, kültürün nesiller arasında aktarılmasını sağlayan kanal dildir. İşte bu dili en iyi şekilde gergef gibi işleyenler şairlerdir, ozanlardır. Bunlardan birisi de Aşık Veysel'dir. Mekanı cennet olsun diyorum. Bu nedenle edebiyatçılar, özellikle şairler, dili zenginleştikleri, yaşattıkları, edebi hale getirdikleri, güçlendikleri ve incelttikleri için büyük öneme sahiptiler. Bu her toplumda böyledir, sadece bizim toplumda değil. Ancak Aşık Veysel'in şairler içinde ayrı bir mümtaz yeri bulunuyor. Çünkü o halkının, sıradan insanın gönül zenginliğini Cumhuriyet döneminde şiire taşımış ender sanatçılarımızdan, ender ozanlarımızdan, şairlerimizden biridir. Aşıklarından biridir. Aşık Veysel şiirlerindeki samimiyet ve sadelikle, duygu ve düşünce zenginliğiyle aydınlar diye bilinen entelektüel kesime hitap etmeyi başarmış ve onların da saygısını kazanmıştır. Valimiz de söyledi, herkes muhakkak Aşık Veysel'den bir şey bilir. Aşık Veysel'den bir dize bilmeyen Türkiye'de hiç kimse yoktur. Bunu Hakkari'deki de bilir, Edirne'deki de bilir, Muğla'daki de dile getirir, Artvin'deki de dile getirir. Bu da gösteriyor Aşık Veysel Türkiye'nin
temel kültür taşlarından biridir. Fakat Aşık Veysel'in asıl önemi Türkiye'deki farklı kesimlerin sevgi ve saygısını kazanmasını sağlayacak şekilde birlik ve beraberlik, diyalog ve empati, kardeşlik ve barış mesajları vermiş olmasından kaynaklanıyor. Aşık Veysel'in uzun ince bir yoldayım türküsünü herkes bilir. Güzelliğin 10 para etmez bu bendeki aşk olmasa herkes bilir. Kara toprak şiirindeki benim sadık yarim kara topraktırı herkes bilir. Ki Sayın Valim de bu şiirlerinden birisini söyledi. Aşık Veysel bu ülkenin 78 milyon halkının her birisinin ayrı ayrı gönlüne hitap etmiş ve gönül telini titretmiştir. Her anlayış ve görüşten insanın ortak değeridir. Bu mesajının yerliliğinden, milliliğinden ve evrensel değerlerle buluşmasından kaynaklanıyor. Sözlerimi Aşık Veysel'in mısralarıyla bitirmek istiyorum. Cümle canlı her topraktan, var olmuşuz emir haktan. Rahmet dile sen Allah'tan, tükenmez rahmet deryası. Veysel sapma sağa sola. Sen Allah'tan birlik dile, ikilikten gelir bela, dava insanlık davası. Bu vesileyle Aşık Veysel'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor. Adının verildiği ve gerçekten takdire şayan birçok ilimizde dahi böyle nitelikte 500 kişiyi alabilecek güzel bir konferans salonuna sahip Gençlik ve Kültür Merkezimiz yok. Dolayısıyla da bu takdire şayan merkezin Şarkışla'ya hayırlı uğurlu olmasını diyor. Emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyorum ve siz katılan hemşerilerimi saygıyla selamlıyorum. Allah yüzlerinizi ak eylesin. Ya Rabbi milletimize, memleketimize hizmet eden güzel insanların yolunu açık eyle. Mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tegabbel minna bi hurmetil Fatiha. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Sınıf var. Diğerlerinde hanımlara yönelik içki dikiş kursu var. Müzik kursları var. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın da şeyleri. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın desteğiyle. Mesela ne kadar toplam? Şu anda 4 milyon lira civarı. Gönder. İnşaat dışıyla o şeyleri düzenlemesini de yaptırabilirsek de bu şekilde. Oraya mı? Evet. Merkez. Evet. Doğru. Belediyede düşünsün. Tamam. Kolları başkanı. Şarkışla da gelsin. Araştırsan ya. Evet. Bunu bakarım. Nasıl bir şey olur? Sağ ol. Şu arabayı yanına açarım. Şu fotoğraf. Bir resim çektirelim. Partörü mü partörü? Vur veriyorsun işte. Allah